will share my screen. Okay, so everybody can see my screen, you can hear my voice. Screen saya boleh nampak? Boleh, boleh. Okay, thank you for the response. Okay, so last week we have learned until this slide. Kita dah lihat sampai slide yang ini. Okay, sebelum kita teruskan, maybe we can refresh again what we have learned so far until this topic. Okay, so saya mungkin kembali kepada dua slide berikutnya lah. Saya kembali kepada dua slide sebelumnya, which is about this slide. So I think maybe we need to refresh again about the general equation for angle modulation, which is for the frequency modulation and also for the phase modulation. Okay, and from here, from this example, we can see that you are given the general equation for angle modulation, Vc cos omega ct plus theta t. Okay, and actually you can also write as a sine function, which is Vc sine omega ct. Omega ct is 2 pi f ct plus theta t. Okay, you can also write like this. Okay, and I always encourage students not to forget to write the big bracket. Okay, so saya selalu mengingatkan tentang perkara ini. This one. Lagi besar bracket tu lagi bagus. Okay, so that you are not forget about the bracket. Because these brackets to show that all of the parameters inside the bracket belongs to the sine or cosine function. Okay, so ini kesilapan yang selalu dibuat oleh pelajar. Okay, be careful about that. And about the VMT here is using a cos function, cosine function. Actually, we can also write in terms of sine function, which is Vm sine. Ini macam biasalah, 2 pi Fmt. Okay, so that means you can write either as a omega or as a 2 pi f. Okay, dalam sini dia tulis omega, so boleh juga you tulis sebagai 2 pi f sebab omega is equal to 2 pi f. Okay, omega is equal to 2 pi f. Okay, so this example asks you to derive the equations for phase modulation and also the equation for frequency modulation. Okay, ada dua perkara yang ditanya. So untuk phase modulation very straightforward. Phase modulation punya equation very straightforward. Kita boleh tukar parameter theta t daripada general equation. Okay, so kalau you lihat nanti bahawa sebenarnya perbezaan antara PM dan FM hanyalah berlaku pada bahagian theta t sahaja. Okay, nanti kita akan lihat macam mana. So kalau if this is for the phase modulation, that means we need to change theta t into Kp VMT. Okay, so what is Kp VMT? Kp is a phase deviation sensitivity parameter. VMT is the information signal or the modulating signal. Okay, so dalam case ini dia menggunakan cosine, so masukkan sahaja Kp Vm cos omega mt. Dan saya ulang balik, kita boleh juga tulis dalam sebutan 2 pi Fc. Okay. Okay. So selesai. So this is for the PM. Okay, phase modulation parameter. And for the FM, okay, untuk FM, that means we need to change the theta t into integral of Kf VMT. Okay, so actually it is an integral of theta prime t. Okay, so what is so remember that theta t is actually equal to integral of theta prime t. Kenapa macam ni? Sebabnya
kita dah lihat sebelum ini bahawa theta prime t bersamaan dengan d bersamaan dengan d theta dt, first derivative of theta t. So kalau kita nak dapatkan semula theta t, kita perlu kamirkan. Okay, so we put inside the kf vmt, so therefore it is a kf vm cos omega mt. So we can put outside the kf vm because both of these are the constant parameters. Kf is the frequency deviation sensitivity parameter. Okay, so we integrate the cos function. So integral of cos, we get a positive sign over omega m. Okay, positive sign over omega m. So again, you can also write this as 2 pi fct, or you can also write this one as 2 pi fmt, and this becomes 2 pi fm. Right? So selesai. So this is for the frequency modulation equation. Okay, so this is equation for the frequency modulation. We can say that this is the general equation for frequency modulation, and this is the general equation for phase modulation. Selesai. Okay, pernah ditanya soalan seperti ini ya, terbitkan daripada persamaan umum, terbitkan sehingga persamaan akhir. Okay, persamaan untuk FM, persamaan untuk PM pernah ditanya. Okay, so sekarang kalau ditanya dalam exam sebab online, I don't think it will be like this. Okay, saya tak rasa akan seperti ini ya, sebab you boleh salin terus lah. Biasa kita lebih suka mengira. Okay. Okay, so this is about the this picture wants to show the relationship between the carrier frequency variation with the amplitude variation of the input. Kita nak melihat macam mana perubahan frekuensi carrier berkadaran dengan perubahan amplitude daripada information signal input. Okay, so dalam gambar raja ini kita boleh lihat bahawa di sini ada paksi, saya katakan paksi X lah. Paksi X ini adalah paksi frekuensi. Okay, this is the frequency axis F. Okay, and we have here is the Y axis. Y axis ini kalau dilihat di tengah-tengah ini Okay, and you're gonna see from here that at the center here is the carrier frequency. So this carrier frequency moves. We can say that oscillates. Dia bukan bergerak. Perkataan yang sesuai adalah oscillates. Dia berayun. That means it oscillates from Fc until Fc plus delta F, and then back to Fc, and then to Fc minus delta F, and then back to the center, which is Fc. So this center is what we call as rest frequency for the carrier. Frekuensi rehat. Dia rehat berada pada nilai asal dia Fc, and it's oscillate, dia berayun daripada Fc sehingga Fc plus delta F, kembali Fc, kembali kepada dia berayun daripada Fc to Fc plus delta F, back to Fc, and then oscillate until Fc minus delta F, and then back to Fc. So perkara ini berlaku sangat cepat. Okay, so macam mana bentuk perubahan itu? Okay, so now we're gonna relate with the VMT. So VMT is defined from this picture here. Gambar raja ini ini adalah VMT. And if you see from here, VMT bergerak daripada paksi yang tengah ini paksi yang tengah, dan di sini adalah dia punya garisan kalau you lihat pada sebelah kanan dan kiri. Maknanya VMT itu bergerak daripada kosong sehingga puncak positif, peak positif. Okay, and then move to the center axis, and then move towards negative peak. So gelombang VMT ini dalam bentuk yang ditunjukkan di sini adalah sine wave. Dia bergerak daripada kosong sehingga puncak positif, back to the axis, move to the negative peak, back to the center axis. So now we want to see from here. So you see that when the VMT moves from
from 0 until peak positive. Okay, until peak positive. So what happened to the carrier frequency is that the carrier frequency moves from rest, or from the rest frequency until the maximum frequency, which is Fc plus delta F. So at this point, pada ketika ini nilai Fc berada pada Fc plus delta F. Dia berada pada nilai maksimum. Maksudnya carrier frequency berada pada nilai maksimum. And then back to VMT, back to the back to 0, which is back to the center axis. And at this point, Fc berada pada rest frequency. Then VMT moves towards negative peak. Apa yang berlaku pada ketika negative peak? So VMT bergerak ke arah negative peak, maka carrier frequency berada pada nilai minimum Fc minus delta F. Then VMT moves towards zero axis, and at this point carrier frequency is at the rest frequency, which is Fc. Dan perkara ini, proses ini berlaku sangat cepat. Okay, apa yang ditunjukkan di sini adalah satu kitaran lengkap VMT. Di sini ditunjukkan satu kitaran lengkap VMT. Tetapi kalau dilihat sebenarnya nilai kitaran, nilai the number of oscillation for the carrier is depending on the number of cycle per second of the VMT. Okay, perubahan oscillation carrier ini bergantung kepada berapa cycle yang dibuat oleh VMT dalam masa satu saat. That means dia bergantung kepada nilai Fm. So for example, if Fm is 1 kHz, 1000 Hz, 1 kilo, that means this process happens 1000 times per second. Maknanya proses dalam gambar ini berlaku dalam masa sebanyak 1000 kali dalam masa satu saat. Maknanya carrier frequency itu oscillates 1000 times in 1 second. If the carrier frequency, if the input message frequency is 10 kHz, lagi laju. Maknanya carrier frequency oscillates 10,000 times in 1 second. So maknanya dia bergantung kepada kadar oscillation carrier bergantung kepada frekuensi input. Nampak So sekarang ini kita lihat bahawa itu kadar oscillation. Dan satu lagi adalah perubahan amplitude information signal akan menghasilkan perubahan amplitude daripada VMT. Tadi kita lihat perubahan amplitude VMT menghasilkan perubahan carrier frequency. Nampak So VMT berubah amplitude dan carrier frequency berubah nilai frekuensinya. Dan berapakah kadar perubahan itu bergantung kepada nilai information signal frequency. Okay. Dan kita akan lihat gambar raja ini. Okay. So that this picture to show you the difference between frequency modulation and also the phase modulation. Apa perbezaan dia? Kita nak tahu. So you are given a picture A is a carrier signal, which is a VCT, and then picture B is a VMT. Picture C is VFMT, FM signal. Picture D is VPMT, function of time. So if you see from this graph, okay, kalau dilihat daripada graph ini, kalau tidak ada graph A dan B, katalah for example there's no picture A and B, tidak ada. Kalau you tutup kalau cuba you tutup atas dia,
If you are given only pictures C and D, you cannot differentiate yang mana satu gelombang FM, yang mana satu gelombang PM. We cannot differentiate if we are given only two graph. So we need to have additional graph, which is the VMT, in order to know at least we have a VMT. Okay, sekurang-kurangnya kita ada VMT untuk melihat perubahan frekuensi, perubahan pada output. Okay, kerana output ini dia sangat bergantung kepada perubahan input, perubahan amplitude daripada input. Okay, so first of all we want to see a picture C. Kita nak lihat picture C sekarang ni. Okay, so before we see the picture C, I want to explain that frequency modulation wave is depending on the changes of the FM signal is depending on the peak amplitude of the information signal. Okay, perubahan yang ketara pada FM wave berlaku pada ketika peak amplitude, either positive peak or negative peak. Itu perubahan yang ketara. Okay, perubahan yang ketara untuk FM wave adalah pada puncak positif dan puncak negatif daripada information signal. Okay, the critical changes. So now we want to see from the beginning. So at the beginning, the output is at rest frequency. Okay, output signal berada pada rest frequency. That means the frequency is FC. Okay, before the starting point here. Okay, before the starting point here, the output frequency is at rest frequency, which is at FC. Then what? Then we're gonna see that the input signal, information signal, VMT, moves from 0 until positive peak. So this positive peak will give the critical changes at the output. Okay, perubahan yang kritikal berlaku pada ketika ini, iaitu output signal. Okay, output signal mempunyai frekuensi yang paling minimum, which is FC minus delta F. Okay, so you see that the graph looks a distance away from one another. The ripple is at distance. Ripple itu berjarak-jarak antara satu sama lain, bermakna dia punya frekuensi adalah rendah. Okay, then VMT moves towards zero axis, towards x axis. So at this point, what happened to the output? The output would be at rest frequency. Dia ada tulis rest. That means the output frequency is at FC. Nampak Maknanya apabila gelombang input itu, apabila VMT melalui taksi X, maka output berada pada rest frequency. Okay. And then the input signal VMT moves towards negative peak. Apa yang berlaku pada output? You see that here. Okay. The output frequency becomes maximum at this point. That means carrier frequency, output frequency berada pada FC minus delta F. Sorry, FC plus delta F. So that's why you see the ripple is very close to one another. Gelombang itu dia rapat-rapat. Kalau rapat-rapat maknanya frekuensi dia tinggi. Okay. Then what? Then VMT moves towards x-axis, zero axis. What happened? At the output frequency is at rest frequency, which is FC. Dan seterusnya. Dan seterusnya. Okay. So this is for the FM. So kalau saya summarize semula, maknanya FM signal
dia akan berada pada rest frequency iaitu Fc pada ketika input VMT melalui paksi X. Manakala apabila VMT melalui puncak peak amplitude positive, the output gonna be at minimum frequency, which is Fc minus delta F. And when VMT moves towards negative peak, therefore the output gonna become maximum frequency, which is Fc plus delta F. Nampak So gelombang output itu dia tidak mengalami, kalau you lihat gelombang di sini dia tidak mengalami perubahan amplitude. Sebaliknya dia mengalami perubahan frekuensi. Okey, kalau perubahan frekuensi dia rapat-rapat, jarak-jarak, rapat-rapat, jarak-jarak. Kalau dah kita belajar dalam AM sebelum ini yang mana Fc berubah amplitude. Tinggi rendah, tinggi rendah, tinggi rendah. Okey. Tetapi pada ketika for angle modulation dia berubah dari segi frekuensi dan fasa. Remember in angle modulation, as I said previously, that in angle modulation when we do frequency modulation, we are indirectly do the phase modulation. Kalau kita melakukan proses frequency modulation, secara tak langsung kita juga melakukan proses phase modulation. Okay, indirectly. That means frequency changes also indirectly cause phase changes. Okay, fasa carrier. Okay, so dia saling berkait. Perubahan fasa, of course, if we do the phase modulation, we are indirectly doing the frequency modulation secara tak langsung. Okay, fasa dan carrier ini berubah secara tak langsung. Macam mana tak langsung? Nanti kita akan lihat macam mana tak langsung itu. Perkataan tak langsung itu kita akan lihat kemudian. So dia saling berkait. Kalau you tukar frekuensi, phase akan berubah juga. Okay. So that is for the FM signal. Macam mana pula untuk PM signal for the picture D? Okay. So picture D, okay, before we start PM phase modulation, you're going to see later that the critical changes happens during zero crossing of the VMT. Perubahan yang ketara berlaku untuk PM untuk PM, perubahan yang ketara berlaku pada ketika zero crossing, iaitu apabila VMT melanggar ataupun melalui paksi X. Sama ada daripada negatif ke positif atau daripada positif ke negatif. So the critical changes happens at the zero crossing of VMT. This is for the PM. So kita mulakan tengok graph D. So at the beginning, the output is at rest frequency. What is rest? Rest is at Fc. Okay, mula-mula dia rehat. Rehat ni bukan dia duduk diam, dia pada frekuensi asal dia iaitu Fc. Then what? Then you see that at the starting point here, you see that VMT is going to move from 0 towards peak positive. Okay, dia bergerak ke arah positif. So at this point, you're going to see that the output, okay, the output is at the maximum frequency, which is Fc plus delta F. Okay, and then what? So ni saya kena padam dululah biar senang je. Saya padam. Okay. And then the VMT reached the peak amplitude. What happened to the output? And the output, you're going to see that the output frequency is at rest frequency. Okay, rest bermaksud Fc. Then VMT moves from peak positive towards x-axis
So this is what we call as a zero crossing. So pada ketika ini VMT melalui paksi X, dia nak bergerak daripada positif kepada negatif. Nampak the keyword here is from positive to negative. That means the output will change. So this is at critical point. So output would be at minimum frequency, Fc minus delta F. Okay. Then VMT moves towards negative peak. What happened? At this point, the output frequency would be at rest frequency, Fc. Okay. Then VMT move from negative peak towards x-axis. So berlakulah zero crossing di sini. Dipanggil zero crossing kerana dia melalui paksi X. Okay. So at this zero crossing, so the VMT is going to move from negative towards positive. Okay, the VMT is moving from negative towards positive. So what happened at the output? So at the output, you're going to see that the output would be, so ni nampak ripple dia sangat rapat. So this is to show that the output is at Fc plus delta F. And if it moves towards the positive peak, kalau dia teruskan sehingga positive peak, maka output berada dalam rest frequency, which is Fc. Dan seterusnya. Nampak So therefore, to summarize, that means for PM, phase modulation, perubahan yang ketara berlaku ketika zero crossing. Sama ada daripada negatif ke positif atau positif ke negatif. Manakala rest frequency berlaku pada peak amplitude, either peak positive or peak negative, the output will be at rest frequency. And remember that when the wave, when the VMT move from negative towards positive, therefore the output when the VMT cross the x-axis from negative towards positive, the output would be at maximum frequency, which is Fc plus delta F. When the VMT moves from positive towards negative, zero crossing, the output gonna be at minimum frequency, which is Fc minus delta F. So this is how we differentiate between FM and PM. Okay, so graf seperti ini pernah ditanya dalam final exam, yang mana pelajar perlu faham apakah perbezaan antara FM dan juga PM waves. Okay, ada beberapa parameter yang ditanya. Okay, so kita hanya boleh membezakan antara kedua-dua graf ini dengan adanya VMT. Without the VMT, it is difficult for us to differentiate between FM and PM. Okay, kita perlu tahu bilakah perubahan frekuensi itu untuk FM dan juga PM. So you boleh lihat dalam bank soalan, ada soalan yang memberikan gambar rajah ini pernah ditanya sekali atau dua kali sebelum ni. Okay, so that questions needs the student to understand the difference between these two waves. Okay, so ni kalau ada soalan boleh tanya. If you have question, please ask question, no problem. Okay, if you don't have questions, I will move to the next slide. Okay, so saya mengalu-alukan pelajar bertanya. Always ask question if you don't understand. Okay, so the next slide about modulation index. Okay, kalau dalam AM sebelum ni kita dah lihat modulation index, which is M. Now in angle modulation, the modulation index is given as beta parameter. Okay, so beta P is the modulation index
for PM, phase modulation. Itu sebab dia gunakan perkataan huruf P. P for phase. Okay. So beta P is equal to Kp Vm. So if you remember that from the general equation, sebenarnya di bahagian hadapan ini ada parameter Kp Vm. Ini kalau you lihat back to the previous slides, ini. So this Kp Vm is actually beta parameter. Okay, so senang cerita, any values in front of the sine function is defined as the modulation index. Nilai yang berada pada depan bahagian hadapan sine, tak kisahlah sine ataupun cos, tak kisah sine ataupun cos. So ini merujuk kepada modulation index, which is kpvm. So this kpvm has a unit which is in term of radians. Ini ada unit dia punya tolong betulkan slide ini bahawa di sini adalah capital V kerana ini merujuk kepada peak amplitude of the information signal. Okay, so the unit is in term of radian. Nampak dia punya modulation index ada unit iaitu radians. Sebelum ini dalam amplitude modulation, we have learned that the modulation index for AM is a unitless parameter. Now for the phase modulation, the modulation index has a unit which is radians. Okay, so one primary difference between PM and FM is how beta P is defined. So PM modulation index is proportional to the amplitude of the modulating signal and independent of its frequency. So you see that from beta P parameter is proportional to the VM parameter, iaitu peak amplitude of the information signal. Kalau VM tinggi, maka beta P tinggi. If VM is lower, then beta P will be lower. Dia berkadar terus. And you see that from here, beta P is not depending on the frequency of the input signal. Okay, beta P tidak bergantung kepada nilai FM, nilai input frequency. So tak kira lah input frequency itu tinggi ataupun rendah, dia tidak ada perubahan pada beta P. Tetapi nanti untuk modulation index bagi frequency modulation dia ada berkaitan. So we're gonna see later about that. Okay. So about beta P is equal to Kp multiplied with Vm. Okay, the unit for Kp is radians per volt. Ini unit untuk Kp Dia bukan darab kurungan So kurungan ini adalah unit kepada Kp, which is radians per volt. Vm, of course, in volt. So if you multiply Kp and Vm, you're going to get output values with the unit of radians. Nampak? Okay, so now we want to look from the perspective of frequency modulation wave equation. What about its modulation index? So the modulation index for FM is defined as beta F. So remember that previously kita dah lihat parameter di depan cos ini sebenarnya adalah Kf Vm over omega m. Ini kita dah lihat tadi when we define the Fm equations. Okay, when we define the Fm equations, we have seen that the parameters in front of the in front of the sign here is Kf Vm over omega m. This is after the integral process. Ini kalau kita gunakan cos, dia akan jadi positive sign. Kalau kita gunakan sin, dia akan jadi negative cos. Okay, so
the parameters in front of this sine or cosine is KFVM, which is defined as the modulation index for FM. Okay. So kalau dilihat di sini, beta F adalah bersamaan dengan KF VM over omega M, or you can write as KF VM over 2 pi FM. Nampak, eh? And if you see from here, KF is has a unit of radians per second per volt. Okay, the unit for KF is radians per second per volt, and if you multiply it with VM volt, so you're gonna get here is radian per second. And what about omega? Omega here has a unit of radian per second. So radian per second over radian per second, you're going to produce a output value as a unitless value. Okay, so maknanya modulation index for FM is a unitless parameter. Remember that. Berbeza dengan tadi. Beta P has a unit, radians. Beta F, no unit. It's a unitless parameter. Okay. And then what? So beta F, we can also write as KF VM over FM. Kita boleh juga tulis dalam sebutan KF VM over FM. Boleh juga. Macam mana boleh macam ni? Ini bermakna daripada yang tadi tu kita bahagikan dengan 2 pi. Okay, if we divide 2 pi above and below, the below is denominator, atas numerator and denominator, kita akan dapat dalam sebutan hertz per volt. So kalau dilihat di sini KF dalam unit hertz per volt. Ini maknanya daripada tadi tu dia bagi 2 pi, atas dan bawah bagi 2 pi. So you akan dapat dalam sebutan hertz per volt multiplied with volt divide with hertz. Seperti ini. Okay. Ini dia sama je, sebenarnya, cuma dalam yang case yang ini dia telah bahagikan dengan 2 pi atas dan bawah. Itu sebabnya KF dalam sebutan hertz per volt multiplied with volt divide with hertz. Nampak, So pada kebiasaannya, normally in the question we give a beta F, we give a KF. Okay, biasanya dalam soalan KF kita berikan dalam sebutan hertz per volt. Okay, biasanya kita berikan sebutan dalam hertz per volt. Okay, tetapi apabila you derive the equation, when you derive the FM equation, actually you will get these parameters. So apa yang berlaku sebelum ini adalah pelajar ada sedikit confused berkenaan dengan isu ini. Sebab apabila you derive the equation of FM, you're gonna get this beta F is actually in term of KF VM over omega M, where KF is radians per second per volt. Okay. So dia sedikit kekeliruan, maknanya parameter di hadapan daripada hasil kameran itu, the parameter in front of the cos here is actually for the parameter in front of the cos, which is a beta F, is defined as KF VM over omega M. Omega M di sini sebenarnya adalah 2 pi FM. Tetapi apabila kita berikan soalan dalam soalan exam, other than definition of equation, biasanya kita berikan KF dalam sebutan hertz per volt. So tak ada masalah sebenarnya, tidak perlu confuse kerana perbezaannya cuma dari segi unit yang mana di sini dia telah bahagikan dengan 2 pi atas dan bawah. Okay. So nanti you akan lihat banyak contoh dalam slides menggunakan parameter hertz per volt for the KF. Okay.
banyak dibuat untuk contoh-contoh yang depan. Okay, so about KF and KP, I think I already explained last week. Soalan berkenaan dengan KP dan KF pernah ditanya dalam exam, okay, where we give the students a table, okay, a table, okay. For example, here KF, for example here KF. Okay, for example, here is Hertz probe. Pernah di sebelum ini diberikan dalam sebutan theta or omega. I think about this one, about beta P, if I'm not mistaken. Where, maybe beta F. So sebelum ini diberikan, pernah diberikan table. I think I already explained about this, about delta omega and delta V. Okay, so sorry, not delta omega, but omega and voltage. Sekejap. Ini kalau you lihat dalam bank soalan ada soalan ini. So this is the readings of omega and voltage. So therefore you see that you are given a omega as x1, x2, ada diberikan value dia, saya dah lupa. Here is a y1, y2, y3. Okay, so the question asks about kf. Find the value of kf. If you see that from the previous slides, apa itu kf? So kf is actually delta omega, perubahan omega dibahagikan dengan perubahan voltage. And the way to answer the question is, what you need to do is you can subtract the adjacent values. Okay, either you want to write x2 minus x1, so this is delta omega, perubahan omega, dibahagikan dengan perubahan voltage, which is y2 over y1. And it is also similar if you do like this, x3 minus x2 divide with y3 y2. Maknanya kita nak tolak nilai bersebelahan, dua nilai yang bersebelahan, in order to get the kf parameter. After you get the parameter, kf parameter, so this is kf in terms of radian per second per volt. From here, then you can define the equation for Fm. This equation. Okay, you can find the beta value, and then you can derive the complete equation and so on. You boleh proceed dengan soalan seterusnya. And that's why you see that in that question, the first question is related to the rest of the questions, sub questions. So if you are wrong to calculate the kf, that means the whole question will be wrong. Itu bahayanya. Kalau salah pada kf itu, jawapan yang seterusnya juga akan salah, walaupun jalan kerjanya dah betul. Markah jalan kerja boleh dapat, tetapi jawapannya salah. Okay, seperti you dapat markah separuh lah, lebih kurang. Macam itulah. So that's why you need to be careful when you do the calculations. Okay. Okay, so I move to the next slide. Ni ada soalan boleh tanya, boleh terus tanya. I move to the next slide about frequency deviation parameter. Frequency deviation, perubahan frekuensi, which is defined as delta F. We also have the parameter of phase deviation, perubahan fasa, delta theta. Okay, so delta F or delta FC. So you boleh tulis sebagai delta FC ataupun delta F pun sudah memadai. We understand that this is the frequency deviation for the carrier, not other frequency. Okay.
So kaedah menulis itu tak kisah sama ada delta F ataupun delta FC, no problem. It is defined as KF VM and the unit is in term of hertz. Okay, and then delta theta, perubahan fasa, is equal to KP VM. The unit is in term of radians. Okay, so for example, a sample of transmitter with an assigned rest frequency at 100 megahertz. Rest frequency maknanya apa? Maknanya ini adalah nilai FC. So this carrier frequency deviates by 25 kilohertz plus and minus. Maknanya apa tu? So maknanya kalau kita buat lukis kalau kita lukis, so carrier, okay, so this carrier deviates. Okay, this carrier deviates maknanya dia deviates apa? Dia bergerak, dia berayun ataupun dia oscillates. Sorry saya kalau bab lukis ni lemah sikit. Okay, so it is said that in the example FC deviates. Deviates means dia oscillate, dia akan oscillate. Okay, dia akan oscillate. Okay, from FC until FC plus delta F, FC minus delta F. And it is said that the deviation, okay, is about 25k. Maknanya plus 25k di sini. Di sini juga adalah 25k. Tu nampak 25 kilohertz. And so ini maknanya kalau asal di sini adalah 100, if this is over here is 100 megahertz, 100 mega, so katalah F ni dalam megahertz, megahertz. So 100 plus 25, this is 100 plus 100.025. This is 99. Frekuensi di sini adalah 99.975 megahertz. So dia oscillates antara nilai tersebut daripada 99.975 until 100.025 megahertz. And the distance minimum towards maximum, okay, iaitu 2 times 2 times delta F, okay, 2 times delta F is what we call as carrier swing. So carrier swing dalam example ini bersamaan dengan 2 kali 25k, iaitu bersamaan dengan 50 kilohertz. So carrier swing defines the distance from minimum to the maximum. Berapa jaraknya? Iaitu 50 kHz dalam example ini. Okay. So table 1 display the transmission band that use the FM and the legal frequency deviation. So nanti kita akan lihat table 1. Deviation limits are based on the quality of the intended transmission. Wider deviation results in higher fidelity. So kalau deviation ini terlalu besar, dia akan mengakibatkan pengurangan kualiti signal. Okay, berlakunya perlemahan signal, okay, disebabkan oleh noise. Okay, so it is better to keep the delta F big but not too big. Okay, dia boleh besar tetapi tidak terlalu besar. So dia punya pro and cons. Okay. So okay, so kalau dilihat sini, okay. So about after we know about frequency deviation, that means we can rewrite the parameter of beta F. So beta F is defined as KF VM over omega M. So we can change KF VM over with the omega C, so delta FC over FM.
So ini sebenarnya kalau kita lihat asalnya adalah KF VM over FM. Macam ni Tetapi nilai KF VM ini boleh diganti dengan delta F. So sebenarnya you boleh tulis beta F bersamaan dengan delta F over FM. Ini yang biasa kita gunakan untuk menjawab soalan. Okay. So from here we can put inside the FM equations. Okay, so therefore FM equation boleh juga ditulis sebagai VC sin big bracket omega C ataupun 2 pi FCT minus delta F over FM cos omega MT. So you can also write as 2 pi FM T. So persamaan FM itu boleh juga ditulis seperti ini. No problem. Okay. And then it said that here we may distinguish between two cases of FM frequency modulation equation. Either it is a narrow band or wide band FM. So sebenarnya dikatakan di sini bahawa FM signal, okay, FM signal can be categorized into two categories. The first one is narrow band FM, NBFM. The other one is WBFM, wide band FM. So what's the difference? So the difference would be in terms of narrow or wider. Okay, this is related to the bandwidth produced by the FM. Okay, berapakah bandwidth yang dihasilkan oleh FM signal tersebut? If the total bandwidth is smaller, we call it as narrow band. If the total bandwidth is wider, we call it as wide band FM. So dia sebenarnya merujuk kepada besar kecilnya nilai bandwidth signal tersebut. Berapa besar, berapa kecil? Nanti kita akan lihat. Okay, nanti kita akan lihat. Okay, so this is a table. So I think this is this is table 1. Table 1 yang perlu dilihat adalah the first row only. The first row is the important part. Row yang lain tu you boleh baca sendiri. Okay, so the first row you see about FM. FM frequency assignment by standard, it is between 88 until 108 MHz. Itu sebabnya kalau you tengok you punya radio kalau if you see your radio, siapa ada radio kat rumah boleh tengok radio. You punya radio, you see that the tuning frequency for FM stations, FM radio, it is between 88 until 108. Maknanya you boleh tune you punya radio daripada 88 sehingga 108 MHz. Maknanya frekuensi ini boleh kita assign kepada radio station ataupun channels. Okay. So kalau you lihat di sini dia punya total frequency band for FM adalah 20 MHz. Mana dapat 20? 108 tolak 88. You will get 20 MHz. So this is for the whole band. Untuk semua FM band. Dan dalam FM band ini ada banyak radio stations. Okay, ada macam-macam radio stations. And every radio stations or every channel has a bandwidth maximum of 200 kHz. Tadi daripada FM band itu besar 20 mega. So itu boleh dikongsi oleh banyak radio station. Dan satu radio station, maximum bandwidth untuk satu radio station atau satu channel only 200 kHz. Maknanya apa? Kalau satu radio station dia punya bandwidth maksimum 200, so kita boleh muat berapa banyak radio station? So you can divide 20 mega divide with 200 kilohertz. Okay, 20 mega because we have the whole bandwidth 20 mega, and then one channel, one radio station is 200 kilohertz maximum. So therefore we can get 100 what? 100 channel or 100 radio station. Maknanya untuk
frequency assignment 88 until 108, we can assign to 100 radio stations at one time. Okay, kita boleh assign kepada 100 radio stations pada satu-satu masa, yang mana setiap radio station mempunyai maximum bandwidth 200 kHz only. Itu dia. So, frequency assignment ini dia bukan satu negara, bukan dia berdasarkan satu kawasan sahaja. Contoh Batu Pahat. Okay, sebab kita di Batu Pahat, ETHM di Batu Pahat. So di Batu Pahat, area Batu Pahat, kita ada satu contoh base station yang di atas gunung tu, di atas bukit, yang boleh cover the whole Batu Pahat, for example. And we can assign frequency 88 until 108 for 100 radio station within Batu Pahat. Kalau keluar dari Batu Pahat, dia punya frequency assignment akan berbeza. Kenapa? Contoh kalau you pergi daripada Batu Pahat, you bergerak ke Kuala Lumpur. Contoh you nak dengar radio Sinar, saya selalu sebut Sinar, tak kira lah Sinar ke Hot FM or whatever, the frequency will change, berubah. Dekat Batu Pahat frekuensi lain, dekat Kuala Lumpur frekuensi lain. Why is it like that? Because the frequency assignment is not static. Dia kita assign untuk satu region only, area, within the area. And when we move to different area, we need to reassign the frequency. So radio station ini dia akan bid frekuensi kepada MCMC. Okay, kalau dia nak guna frekuensi yang sama the whole Malaysia, dia kena bid di Johor Bahru, di Batu Pahat dia kena bid, dia nak ambil frekuensi sekian. Di Johor Bahru dia kena bid dapatkan frekuensi sekian. Dan seterusnya. So siapa cepat dia dapatlah, siapa bid yang tertinggi dia akan dapat frekuensi tersebut. Okay. Itu sebab bila you bergerak dalam range yang jauh, you need to change the frequency band so that you can listen to the same radio. Okay. So nowadays we have more advanced radio that can automatically change to that radio station. Okay, ada radio-radio yang baru, contoh radio kereta, kalau kereta-kereta yang mahal tu yang mana kita tune digitally dia, yang mana sekarang ni kalau digital radio dia ada signature, digital signature. Maknanya kalau saya listen to Sinar FM in Batu Pahat, I tune to that digital signature, to that digital frequency. Then when I move to Kuala Lumpur, that radio station will automatically change to find the digital signature, to find the new frequency of that radio station secara automatic. Radio-radio yang advance ada function tersebut. Tapi biasa kita kena tune manual kita tune manual. Kita bergerak, oh ni radio lain, so kita kena tukar kepada frekuensi yang kita inginkan. But for advanced radio system, dia dah boleh automatically change that frequency. Okay. So and then what? Maximum deviation. This is for the delta F. Delta F maximum by standard is 75 kilohertz. And then the highest value for FM input frequency is 15 kilohertz. So this is defined by the standards. Okay, ini adalah standard umum. Okay. And then what? Percent modulation. So percent modulation is actually referring to the modulation index maximum. Percent modulation is actually okay. So percent modulation is the ratio of delta F actual. Delta F actual is the actual delta F of our signal, kita punya signal, dibahagikan dengan delta F maximum defined by the standard. Standard tadi 75 kita lihat tadi, by the standard is 75. So that means when we want to design a broadcast radio station, a broadcast radio communications, we must make sure that the maximum deviation not more than 75. Okay, so therefore
here we need to actually we need to multiply with 100% so that we can get the value in terms of percentage. So here, for example, if a given system, a modulating signal produce plus minus 50 kilohertz frequency deviation. So this is your frequency deviation signal, delta F, of your signal is a 50k kilohertz. And the law stated that the maximum frequency deviation allowed only 75 kilohertz. So this is delta F max. Okay, so by the law stated that maximum is 75 only. Don't go more than that. Okay, and your signal has a frequency deviation 50k. So we want to know how much is the percent modulation. So we divide delta F actual 50k divide with delta F max 75 kilohertz multiplied with 100%. So you get 67% of this is what we call as percent modulation. Okay, very straightforward. Okay, ada soalan boleh tanya. Kalau tak ada, saya akan teruskan. Example 3.2. Ini dia. Example 3.2. So let's do this example. Hopefully you dah buka you punya calculator. So please open your calculator so that we can calculate together. So kalau saya salah, you kena betulkan lah. Otherwise akan salah sehingga hujung semester. Okay, so sometimes I make a careless mistakes in the calculation, so you need to correct me if I'm wrong. Okay, so okay, open your calculator. So let's do this example. A 1 megahertz carrier frequency with a measured sensitivity of 3 kilohertz per volt. Apa maksud dia? Carrier frequency yang diberikan di sini adalah 1 mega, which is Fc. With a measured sensitivity of 3 kilohertz per volt. Perkataan sensitivity, so this is related to the, so this is a hertz, so this is actually kF. Is modulated with another signal. That means carrier modulated with another carrier, another signal. That another signal is BMT. Carrier modulate dengan signal lain. Signal lain itu adalah BMT lah. Okay, which has a 2 volt peak amplitude and has a frequency of 4 kilohertz, which is sinusoid, a sine wave. Okay, so this is a VM, this is FM. So what? So the question asks, how much is the maximum frequency deviation of the carrier? So the question asks, how much is delta F? Delta F is equal to KF Vm, which is equal to 3 kilohertz per volt multiplied with 2 volt. Okay, so you will get the answer gonna be 6 kilohertz. 6 kilohertz. Cuba buat Okay. And then what? The question asks, how much is the modulation index? Beta F. So beta F is equal to KF Vm over Fm. Okay, KF Vm over Fm. Or you can write as delta F over Fm. Sebab kita tadi dah dapat delta F. Okay, so therefore it is 6 kilohertz divide with 4 kilohertz. So this is equal to 1.5. Okay, no unit. Okay. Then question number 3. Okay, question number 3. Calculate the modulation index beta F if the modulation voltage is double. So soalan beritahu bahawa cari nilai beta F sekiranya nilai Vm double. Maknanya Vm
is equal to 2 times 2. That means 4 volt. So now the value of beta F would be Kf Vm over Fm. So this is 3 kilohertz per volt multiplied with Vm now is double. Vm now is 4 volt. Divide with Fm here is 4 kilohertz. Okay, so 12 divide with 4, you're gonna get 3. Okay, jawapannya 3. So you see that if we double Vm, if we double the value of Vm, we will double the value of beta F. Okay, dia proportional, dia directly proportional. Okay, and then what? Question number 4. Find the modulation index. Cari nilai modulation index lagi if VMT is given as 2 cos 2 pi 8 kilohertz. Okay, that means this is Vm, this is Fm. You see that Fm is double. Daripada 4, from 4 kilohertz double to 8 kilohertz. Then what? Okay, so dia suruh cari nilai beta F yang baru. Okay, so maybe I will calculate. So maybe I can write from here. So you see that saya kira di sini So maknanya nilai Vm masih 2 Vm is still 2 volt. Fm is 8 kilohertz. Fm is double. So therefore beta F is equal to Kf Vm over Fm. So this is equal to 3 kilohertz per volt multiplied with 2 volt divided with 8 kilohertz. So you will get this equal to berapa? 0.75. No unit. Maknanya, therefore, we can conclude that if we double the input frequency, we will reduce the beta F by half. Kerana beta F adalah inversely proportional to the value of Fm. Nampak Question number 5. Question number 5. Express the Fm signal mathematically for a cosine. So dia gunakan cosine carrier and cosine modulating wave signal as part 4. So dia ambil daripada bahagian yang keempat ni soalan 4 tadi So VMT yang ni lah 2 cos 2 pi 8 kilohertz T. So we want to derive the new equation of Fm using a cosine function, and given the amplitude is 10 volt, which is Vc. Okay, so if you remember that here, so in this case Vfmt is equal to Vc cos in bracket 2 pi fct. Okay, 2 pi fct. So cos, if you integral of cos, so it is actually integral of cos. So this is actually kf. So plus kf. And if you do the integral, so you will get
like this, and so VC cos big bracket 2 pi FCT plus beta F sine integral of cos, you will get positive sine, okay, sine 2 pi Fm T. So actually you can put inside the values. So now you can put inside the values. So it becomes tan cos in bracket 2 pi Fc is equal to 1 mega T plus beta F. How much is beta F? Beta F we already calculate in question number 2. Okay, remember this question number 2, Kf Vm over Fm. Kf multiplied with Vm, which is Vm is 2 volt, divide with Fm. Fm given in question number 4 is 8 kilohertz. So sebenarnya kita dah dapat nilai beta pada soalan yang keempat, which is 0.75. Okay, because we are actually taking the VMT from question number 4. Kita ambil VMT ini daripada soalan number 4, and in question number 4 we already calculate the beta F, which is 0.75. So sine 2 pi, how much is Fm? Fm here is 8 kilohertz. And then close big bracket. Selesai. Okay, finish like this. Okay, so you can, so you see that from here I already insert the value for this is Vm. Sorry, this is Vc. Here is Fm. Sorry, Fc. Over here is beta F. Here is Fm. Right? Selesai. So if you have question, you can ask about this example. Boleh tanya kalau ada soalan. Kalau ada soalan boleh tanya, saya boleh ulang balik, no problem. If you don't have questions, then I will move to the next example. Dan ya, doktor dengan salin. Ya. Dengan salin dia. Oh, dengan salin. Silakan. Ya. Kalau dah bagi tahu siapa yang ada soalan nak tanya boleh, no problem. Doktor, yang tu kiranya dia final answer tu, doktor? Ya, final answer. Oh, okay. Terima kasih, doktor. So kalau dalam soalan-soalan dalam exam kalau soalan dalam exam biasanya kita tak pecahkan macam ni lah. Biasa mungkin kita buat macam ni saya tunjuk Kalau dalam exam kita berikan soalan, contoh soalannya, contoh dalam 10 cos. Ini bukan jawapan pelajar, maksudnya soalan dalam exam biasanya buat macam ni lah. So 2 pi ni dia dah darabkan terus maknanya kita buat di sini adalah okay. So kita boleh buat di sini adalah 2 kali 10 kuasa 6 pi T. Tambahkan dengan 0.75 sin 2 pi, 2 darab 8 jadi 16 16 so 16 pi. So ni tadi saya padam sikit padam sikit. Ini 2 pi kali 10 kuasa 6. So ni 16 pi kali 10 kuasa 3 T. So apa yang saya nak tunjukkan di sini adalah actually kita boleh gabungkan 1 mega dengan 2 pi ni kita boleh darabkan lah.
Tapi pi ni tak perlu kembangkan tak perlu kembangkan nilai pi. Just put the variable pi. So we know that how much is pi. Okay. Cuma apa yang saya nak tunjukkan tadi di sini bahawa pada kebiasaannya dalam soalan-soalan exam dia dah gabungkan macam ni, nampak So ini sebenarnya 2 pi darab 1 mega. So you kena bahagikan dengan 2 pi, barulah you dapat nilai Fc. Sama juga di sini 16 pi. Kalau dilihat di sini you kena bahagikan dengan 2 pi, barulah you dapat nilai Fm, iaitu 8 kilo. Nah, so ada kesilapan pelajar apabila dapat soalan-soalan seperti ini, mereka terlupa untuk bahagikan dengan 2 pi. Remember sebab di depan tu ada 2 pi so kita kena bahagi 2 pi untuk dapatkan frekuensi. So tadi kalau kamu tanya adakah ini boleh jadi soalan final answer? Yes, it can. This can be your final answer in the exam. Kalau you tulis seperti ini dalam exam, akan dapat full mark, no problem. Okay, yang penting kita nak lihat dia punya equation itu betul. Sama ada you nak combine, you nak darabkan dengan 2 pi atau you nak biarkan dia loose seperti itu, tak ada masalah, no problem. Okay. Doktor, boleh ulang balik tak? Yang mana? Final answer tadi saya dapat chance. Final answer yang ni? Yang Macam mana dapat yang final answer ni? kesilapan student tadi tu. Dia bagi FC tu. Oh, kesilapan student. Okay, tadi saya ini okay, saya ulang balik saya tulis yang color purple ni yang di sebelah kiri ni. Biasanya soalan dalam exam kita tak berikan dalam bentuk loose value macam tadi, macam yang saya buat color merah ni. So saya buat baliklah, contohlah dalam biasa soalan dia gabungkan aja dengan 2 pi. Contoh 2 pi darab 10 kuasa 6 T. Yang mana kalau kita lihat di sini, kita boleh dapatkan nilai Fc dengan cara membahagikan dengan 2 pi. Iaitu nilai Fc sebenarnya 1 mega. Bukan 2 mega kerana di sini ada 2 pi. So maknanya pelajar perlu bahagikan dengan 2 pi untuk mendapatkan nilai frekuensi. Okay. Dan kalau dilihat di sini 16 pi darabkan dengan 10 kuasa 3. So ini sebenarnya mengandungi frekuensi Fm. Okay, so macam mana nak dapat Fm? Kamu perlu bahagikan dengan 2 pi supaya you dapat nilai frekuensi. So Fm sebenarnya adalah 16 pi bahagi 2 pi, so dia dapat 8 kilo, 8 kilohertz. Okay, so maknanya frekuensi dia bukan 16 kilo frekuensinya is not 16 kilo, it is 8 kilo. So ini small mistakes yang biasa dibuat oleh pelajar. You kena perhatikan bahawa adanya 2 pi, so you kena bahagikan dengan 2 pi. Dan you tidak perlu kembangkan 2 pi ini Maksud saya you jangan buat macam kalau you kira 16 kali pi gunakan calculator you akan dapat 50.26548264. Tak perlu you darabkan dengan you tak perlu kembangkan nilai pi itu. Just put pi is enough. We know that how much is pi. Otherwise you punya equation akan jadi very complicated, susah nak faham benda ni. Pi is just remain as pi. Okay, biarkan dia pi. Okay, kita faham dia adalah pi. Okay, so kalau dia 2 pi lah. Boleh tadi yang tanya soalan? Faham doktor, faham. Okay. Ada lagi? Kalau tak ada soalan saya akan teruskan Kalau ada boleh tanya, kalau tak ada saya teruskan. Ini dia punya summary boleh kata summary lah of equation. So you tak perlu hafal jangan hafal. So table ni don't memorize tak perlu hafal. Dia dah simplifykan sahaja. So yang ini kalau you lihat equation untuk Fm dan juga PM. So ini kalau tadi kita dah lihat equation untuk Fm, equation untuk PM. Ini macam ada silap sikit yang mana sepatutnya di sini adalah cos cos.
So ini cos omega m, omega mt. Okay. So ini macam tadi lah, cos and cos lah. Ni kalau you lihat tadi sekejap. Saya kembali kepada yang ni. Contoh. Okay. So ini tak perlu hafal lah, just fahamkan sahajalah, fahamkan sahaja. Okay. So boleh juga dalam sebutan beta f ataupun dalam sebutan beta p. Okay. Boleh juga dalam sebutan beta p. Ini pun sepatutnya ada tertinggal ya. Sepatutnya cos ada kat sini cos omega mt. Okay. Ini frequency deviation sensitivity KF dan juga KP, apakah unitnya, ada di sini delta F macam mana, delta theta macam mana, dan seterusnya. So ini boleh cuba fahamkan lah. So tapi jangan hafal. Okay, jangan hafal. Okay, FM radio frequency. Inilah yang tadi saya jelaskan tadi berkenaan dengan berapa banyak radio station kita boleh muatkan dalam satu bandwidth. Okay. For your information, this is also among the favorite question in the final exam. Ini pun salah satu soalan favorite soalan kecil dalam final, yang mana kita tanya pelajar berapakah jumlah radio station yang boleh dimuatkan dalam FM band ini. Okay, so mungkin saya nak lukis sikit lah. Saya lukis supaya kamu boleh faham. Kalau kita tengok angka kita mungkin susah nak nampak. So saya buatlah. Saya buat di sini. So, katalah ini adalah F dalam megahertz. Okay. So FM ni frekuensi band dia besar daripada 88 sehinggalah 108. Okay. So if we make it like this so katalah saya buat dia punya band dia macam ni. So ini band ini 20 mega, 20 mega. If you minus 108 minus 88 mega, you akan dapat 20 mega. 20 megahertz ini untuk semua keseluruhan FM band. Tetapi ada dinyatakan di sini kalau kita nak lihat macam mana kita nak lihat bandwidth untuk satu channel, macam mana? So saya akan buat color lain. So katalah saya buat di sini, di sini. So dikatakan di sini, okey, katalah ini adalah saya buat kat sini. Saya buat kat sini lah. For example, this is the center frequency of the radio station or the channel that you want to listen. Katalah saya nak dengar radio Sinar FM. Contohnya, Sinar FM di Batu Pahat 96, if I'm not mistaken, 96 MHz. Contoh. Okay. Dan kalau you lihat di sini, dikatakan bahawa tadi bystander bystander tadi kalau kita lihat table 1 tadi dikatakan bahawa maximum frequency deviation is 75k plus and minus, dan total bandwidth mestilah 200 maximum, lebih tak boleh, kurang boleh. Okay, so maknanya frequency deviation di sini 75k. Okay, di sini 75k. Okay, so deviation di sini. So let's say I draw like this. Katalah saya lukis di sini. Okay, so kalau you lihat 75 and 75 bermakna jarak ini baru 150. Jarak ini baru 150. Mana datangnya lagi 50? So itu sebabnya adanya satu lagi bahagian yang dipanggil sebagai guard band ataupun dia punya parameter yang biasa digunakan adalah FG, frequency guard. Okay, guard frequency FG, yang mana nilainya adalah 25K.
atas dan bawah. Ini pun ada guard band FG. So ini sebut. Okay. So barulah total menjadi 200. So ini total menjadi 200 kHz. Apa itu guard band? Guard band ini satu ruang kosong, it's an empty space, it's a extra space that we allocate in order to avoid interference with the adjacent channel. Okay, so maknanya tadi kalau 996 ini ya, kalau 96 maknanya 100 dan 100 so maknanya di sini adalah dia punya ni 96.1 and this is 95.9. 95.9. So dia punya range lah. Range dia punya frekuensi. So kawasan ni adalah milik dia. So jangan kacau. Okay, ini adalah untuk radio station sinar contohnya. So channel bersebelahan dia kena bermula selepas 96.1 lah. Barulah tidak berlakunya adjacent channel interference. Ni contoh So maknanya satu channel 200 kHz. So kalau kita boleh muatkan 200 kHz dalam bandwidth, so berapa banyak channel? So therefore the way we calculate is like this, the number of total channel is equal to 108 megahertz minus 88 megahertz divide with the bandwidth of one channel, which is 200 kilohertz. So you get 100 stations ataupun 100 channels. Maknanya dalam band ini kita boleh muatkan 100 channel. Ini soalan yang selalu ditanya dalam exam. Bonus question. Okay, bonus question. Okay. So ini saya ambil contoh tadi sinar lah. Kalau sinar dia punya center pada 96. Kenapa center pada 96? Sebab kalau kita nak dengar radio, kita akan tune pada frekuensi center. Okay, I want to listen to sinar FM, which is 96 MHz. So I tune to 96. So that tuning frequency, kalau you ingat sebelum ni FR, resonant. That means I want my radio to resonate at 96 center. So dia sendnya center dekat 96, maknanya dia punya rest pada 96. And that rest frequency, this is actually referring to FC sebenarnya. Ini sebenarnya merujuk kepada nilai FC. So saya tune pada nilai FC. Dan di sini adalah FC plus, sebelum ini FC plus delta F. So this FC plus delta F. But delta F maximum 75K. And here is FC minus delta F. Delta F, what is delta F? Delta F here maximum is 75 kHz. Inilah dia sebenarnya. Okay. Dan di sini boleh ada total 100 station pada satu-satu masa. Okay. Ini soalan favorite. Ini kalau dapat soalan ni memang bonus lah. Okay. Memang full mark. Okay. So this is a bonus questions. Ini kalau ada soalan terus tanya. Kalau tak ada saya akan proceed kepada slide berikutnya lah. Okay, slide berikutnya. Which is about narrowband FM, NBFM. Tadi kita dah lihat FM ada dua jenis, satu narrowband, satu lagi adalah wideband. So ini merujuk kepada perbezaan dari segi bandwidth. Salah satunya bandwidth kecil, salah satu bandwidth besar. Berapa kecil, berapa besar? Kita akan lihatlah. Okay. So bandwidth for narrowband FM normally between 10 to 30 kilohertz biasanya. Depends on the application. Okay, jenis application.
So modulation indices are generally kept near unity so that the FM band can be determined in a familiar manner as AM system. Maknanya apa? Dikatakan di sini bahawa nilai beta F mestilah kecil menghampiri nilai 1 ataupun kurang daripada 1 dia mestilah kurang daripada 1 so that the bandwidth is small. Dan dikatakan di sini bahawa bandwidth ini hampir sama or similar manner with AM system. AM di sini merujuk kepada double sideband full carrier yang mana mempunyai bandwidth sebanyak 2 FM. Maknanya untuk narrowband FM, bandwidthnya adalah sebanyak 2 FM. Nampak Tadi sebelum ini kita belajar dalam amplitude modulation. Untuk double sideband full carrier kita belajar bahawa bandwidthnya adalah 2 FM dan bandwidth itu dikatakan agak besar. Tetapi untuk FM system, nilai 2 FM itu sangat kecil. Maknanya untuk FM frequency modulation memerlukan bandwidth yang lagi besar berbanding dengan amplitude modulation. Okay. So this system is widely used in the mobile radio station for the police, fire, taxi services. So sistem radio untuk untuk polis, bomber, taxi dia menggunakan narrowband punya sistem. Okay. So you see that we want to see the equation for the narrowband FM. Macam mana bentuk equation untuk narrowband? So dia tunjukkan di sini bahawa di sini adalah dia punya carrier is VC cos omega CT, VMT also in term of cos. So now we want to define the FM equation. So FM equation ini macam biasalah. Persamaan umum untuk frequency modulation adalah seperti ini VC cos omega CT plus beta F sin omega MT. Maknanya dia guna cos and cos lah. So kamiran cos you akan dapat positive sin. Okay, so ini persamaan umum untuk frequency modulation. Kalau you dah terbiasa, you boleh terus terbitkan persamaan ini. Senang. So, now the issue is we want to rewrite again the equation. Okay, kita nak tulis semula equation ini berdasarkan daripada persamaan umum ini. So now the issue is beta F is small. Dalam narrowband FM, beta adalah kecil atau sangat kecil. Okay, so if beta is too small, therefore dia ada berikan dua parameter di sini. Apa benda ni sebenarnya? So ini sebenarnya dia nak tunjukkan bahawa persamaan ini dia nak kembangkan nanti aja. Yep. So actually slide ini cuba nak kembangkan persamaan ini persamaan umum. Yang mana kalau you lihat di sini ada dua bahagian A and B. Nanti dia boleh kita akan kembangkan persamaan ini berdasarkan trigonometry identity iaitu cos A plus B. Cos A plus B ini boleh dikembangkan berdasarkan trigonometry identity. Dan hasil daripada selepas dikembangkan itu ada parameter-parameter ini yang mana kita boleh buat approximation. Okay. So dikatakan di sini bahawa approximation of cos beta F sin omega MT is approximately equal to 1. Okay, approximately equal to 1. Manakala sin beta F sin omega MT is approximately equal to beta F sin omega MT. Ini approximation yang dibuat sekiranya nilai beta sangat kecil. Okay, so what? So now we want to elaborate the equation using a trigo identity. Dikatakan di sini bahawa ini cos A plus B is equal to cos A cos B minus sin A sin B. Ini trigonometry identity. Okay. So you see that hasilnya kita boleh terbitkan persamaan ini. Yang mana A, apakah parameter A? A yang ini omega CT. So jadi cos omega CT. Cos B apa? Cos B kalau you lihat cos B adalah yang ini
cos B. Cos kepada beta F sin omega mt, which is approximately equal to 1. Maknanya, ini adalah sebenarnya didarabkan dengan 1 lah. So 1, so dia abaikan lah sebab dia 1 kan. So you darab 1, you dapat hasil benda yang sama lah. Okay. And then what? Minus VC sin. Okay, jangan lupa VC, di depannya ada VC sebenarnya. So VC sin sin A. Sin A is sin omega ct and sin B. What is sin B? Sin B adalah yang ini. Sin of B. Sin kepada beta F sin omega mt approximately equal to beta F sin omega mt. Okay, maknanya di sini you masukkan beta F sin omega mt. Nampak So daripada sini kita dah nampak persamaan yang hampir familiar dengan AM dah sebenarnya. So you see that here sin and sin we can further elaborate. Sin and sin ini boleh further elaborate. Bermakna sin A sin B adalah 1/2 cos A minus B tolak cos A plus B. So this is LSB, this is USB. Ini dah pernah lihat dalam AM. Okay, dalam amplitude modulation yang kita belajar sebelumnya ada seperti ini. So therefore the final equation for narrowband FM becomes VC cos omega CT plus 1/2 beta F VC cos 2 pi FC plus FM. Right? Ni dia buat USB pula. Kenapa macam ni? Sebabnya di sini adalah negatif. Okay, so negative and negative becomes positive. Okay, so maknanya USB di depan lah. So 2 pi FC plus FM minus, okay, minus with LSB. Okay, so ini dah boleh katakan mirip ataupun similar kepada AM, double sideband full carrier. Daripada persamaan ini, barulah kita boleh lukis dia punya frequency spectrum. So frequency spectrum here is a voltage versus F, yang mana kita ada 3 komponen, carrier, ada upper sideband and also the lower sideband. What about the amplitude? The amplitude follows the equation. Amplitude for the carrier is VC, amplitude for the sideband is half of beta F VC. Separuh daripada beta F VC. Okay, ada dinyatakan di sini. Okay, dan again cara kita kira dia punya bandwidth, kalau dilihat di sini bandwidthnya adalah 2 FM. Okay, 2 FM. What about the power? We can calculate the power macam biasalah. Dalam kes ini jangan pula you guna yang persamaan power yang ada modulation index tu. So ini you boleh gunakan normal lah. Seperti ini P total equal to PC plus P LSB plus P USB. Nampak So di sini ni macam biasalah VC square over 2R. Persamaan power masih sama dulu, kini dan selama-lamanya tidak berubah. So this one, so ini boleh dikembangkan. So ini 1/2 beta F BC. Ini kuasa 2 dibahagikan dengan 2R. Tambahkan dengan 1/2 beta F BC, ini kuasa 2 dibahagikan dengan 2R. So dapatlah total power. Simple. Okay. And then what? Ni kalau tak faham boleh tanya. If you understand this, then I will move to the next slide. Kalau tak ada persoalan, saya akan teruskan. Okay. Wideband FM, WBFM. Ini satu hal pula, WBFM. So wideband FM means that the bandwidth is larger. How big? It depends. Okay, berapa besar nilai wideband ini? Dia bergantung kepada nilai beta. Okay, so now from the general equation,
This is the general equation. Remember, general equation ini masih dipakai. Ya, ini saya punya start berfungsi lah. Okay. Okay, so from the general equation, so this is the general equation. Okay, so VFMT, VC cos 2 pi FCT plus beta sine 2 pi FMT. So ini general equation. So the issue now is we want to see the relationship between beta and also the bandwidth. Kita nak tengok perkaitan antara modulation index dan juga bandwidth. Nanti you akan lihat bahawa lagi tinggi nilai bandwidth, okay, the larger the modulation index, the wider would be the bandwidth. So we can determine the bandwidth based on the Bessel functions. Okay, macam mana nak buat? Okay, so inilah dia table of Bessel function. Okay, so this is the table of Bessel function. So you must understand how to use this table. Okay, so kamu perlu tahu macam mana nak gunakan table ini. Table ini akan diberikan dalam final exam. Okay, biasa kita akan berikan. But you need to know how to use it. Okay, so you see that from this table, from the first column on the left is the modulation index, beta F. So beta F ditunjukkan di sini from 0 until 8. Okay, beta F ditunjukkan daripada 0 sehingga 8. And the second column until the last column on the right, okay, menunjukkan relative amplitude. So J is the relative amplitude. Okay, it is a value without unit. Okay, so relative amplitude sebenarnya bersamaan dengan real amplitude, nilai amplitude sebenar dibahagikan dengan VC. Okay, and you see that here the second column on the left, J0 is the carrier component center. Okay, J0 is the carrier component. Dan dia punya relative amplitude ada dinyatakan di sini. Okay, kemudian apa? And then we have J1 until J10. This is the sidebands. Okay, and remember that this is pair of sidebands. Okay, ini daripada ini maknanya kalau dia sampai okay, maknanya kita nak kalau dia sampai, kalau seandainya sehingga J10, maknanya dia ada 10 pasang sideband. Kalau you lihat value ini ada sehingga 2, maknanya dia ada 2 pasang sideband. So kita kena melihat seperti ini gambar aja seperti ini So center at J0 carrier.
Okay, so this is the carrier. And you see that here, for example, saya tunjuk contoh je, contoh. So sini adalah J1, J2. That means I have another one, J1, J2. Dia kena sepasang. Okay, and then what you need to understand is that, contoh for example, if the modulation index is equal to 1, therefore the output has how many components? You see that we have carrier, we have 3 pairs of sideband. Maknanya kalau modulation index bersamaan dengan 1, maka saya akan ada 3 pasang sideband dan juga carrier component. Macam mana bentuknya? Ni saya tunjuklah. Ni so saya ada 3 pasang sideband J1 until J3. Okay. And I have the carrier component, which is here is actually FC plus FM, FC plus 2 FM, FC plus 3 FM. Sama juga di sini FC minus FM, di sini adalah FC minus 2 FM, di sini adalah FC plus, minus 3 FM. Jaraknya adalah FM, 2 FM, 3 FM, 4 FM, 5 FM dan seterusnya. Nampak And if let's say the modulation index is 8, katalah modulation index ni 8, maka saya akan ada, nampak dia ada sehingga 10, J10. Maknanya, that means I have 10 pairs of sideband. Ada 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sampai 10 lah sampai J10 Sini juga akan ada 10. J10. Okay. Semaknanya saya ada, kalau modulation index sama dengan 8, maka output yang dihasilkan mempunyai 10 pasang sideband. Okay. Jika beta F 8, maka output yang terhasil adalah mempunyai sideband sebanyak 10 pasang. Upper sideband 10, lower sideband 10. Nampak So, lagi besar nilai beta F, lagi besar bandwidth-nya. Macam mana nak kira bandwidth? Bandwidth tadi kalau kita lihat kalau kita lihat di sini, kalau beta F sama dengan 1, macam saya lukis gambar atas ni, maknanya bandwidth-nya adalah 2 kali ganda 3 FM. Maknanya atas 3, bawah 3. Okey, atas 3 FM, bawah 3 FM. So, maknanya 6 FM, 6 FM. Tadi kalau yang bawah ni ada 10. Maknanya sini sekali ini FC plus 10 FM ni. Di sini FC minus 10 FM. So maknanya dia punya ni adalah 2 kali 10 FM. Bermakna jadi 20 FM. Wih, besar betul, sangat besar. Nampak And then what? Apa yang perlu tahu lagi? Perkara yang perlu tahu lagi adalah berkenaan dengan negatif ini. Nilai-nilai negatif ini. Nilai negatif ini bukan bermaksud nilainya kecil, bukan Dia bermaksud berlakunya perubahan fasa sebanyak 180 degrees. Okay, so this polarity change due to the phase shift for 180 degree. Maka berlakunya perubahan fasa. Okay. Apa lagi yang perlu tahu? Perkara lain yang perlu tahu bahawa untuk table ini, di dalam nota ini, table ini telah mengabaikan, telah membuang nilai-nilai sideband yang kurang daripada 0.01. Sebenarnya, kalau ikut yang betul-betulnya,
akan ada nilai sideband yang kurang daripada 0.01. Tapi nilai terlalu kecil, so diabaikan untuk table ini. So kalau kita abaikan, maknanya dia akan ada efek sedikit, very small effect. Sedikit ada, nanti you akan lihat apa jadi kalau kita abaikan nilai kurang daripada 0.01. Nanti masa kira power calculation akan ada very small difference, but no problem, tidak ada masalah. Dalam for your information, long time ago we give in the final exam we give a real table, the long table for the Bessel. Ini short table saja. We give the students a long table, which is very accurate. Okay, but since a few semesters ago until last semester, we give this table. So you boleh gunakan table ini, tak ada masalah, no problem, sama aja. Okay, dan ini saya dah terangkan. Ini kalau sampai 6 FM sekejap, saya lompat sekejap. So ini apa yang saya sebutkan tadi telah dinyatakan di sini. Okay, so sidebands with the relative amplitude less than 0.01 has been eliminated because the value is too small. And about the negative value, it is due to the phase inversion for 180 degree. Ini pun telah dinyatakan di sini apa yang saya terangkan tadi. Okay. Dan ini kalau gambar raja ini, saya back. Ini untuk gambar raja sehingga 6 FM. Kalau you lihat 6 FM ni kat mana kat sini So maknanya ini sehingga sini, maknanya ini merujuk kepada beta F bersamaan dengan 3. So if beta F is equal to 3, we will produce output up to 6 pair of sidebands. Yang inilah. Ini kalau contoh beta F sama dengan 3. Macam mana saya dapat macam ni? Sebab dalam table ini beta F sama dengan 3, dia menghasilkan 6 pasang sideband sehingga 6. Okay, sehingga 6. Saya teruskan. So this is the real Bessel graph. Inilah dia graf sebenar Bessel. Macam mana nak fahamkan benda ni? How to understand this? So to understand this, you need to have a ruler. Siapa ada ruler? Sila ambil sekarang. Siapa ada ruler boleh try, boleh ambil. Saya tak ada ruler pula. Okey, tak apa. So, siapa yang ada ruler boleh ambil ruler sekarang Saya nak tunjukkan Okey. Tapi sebab kita long distance, saya tak biasa ke dalam kelas saya bawa ruler saya nak tunjukkan pelajar. So now even though I have a ruler, you cannot see my ruler, so no problem. So at least you have a ruler. So I want to explain about this. So this graph is what we call as the Bessel function table. Bessel graph. Okay, yang mana dia adalah graph untuk Jn versus beta. Okay, maknanya paksi X adalah modulation index, paksi Y adalah relative amplitudes. Remember relative amplitude, saya nyatakan Jn is equal to Vn over Vc. Okay, so now let's say you have a ruler now. So you want to know what is the value of J for modulation index equal to 1. Okay, so daripada graf ini sebenarnya kita boleh memperoleh nilai J menggunakan pembaris. Contoh, gunakan pembaris kamu, cuba gariskan garis tegak ke atas. So you akan nampak bahawa dia akan memotong pada J3, J2, J1, J0. Nampak So dia akan memotong pada J3, J2, J1 dan J0. Berapa nilainya? Nilainya boleh dilihat di sebelah sini. Okey, boleh dilihat di sebelah sini.
Sorry, ini so ini boleh nampak di sini lah. Berapa nilai yang diperoleh? Ini sama macam dalam table. Inilah dia, nilai-nilai ini diperoleh dengan cara macam tu lah, kita check one by one. Okay. So kalau you ada pembaris, you boleh cuba. So inilah dia nilai-nilai yang diperoleh dalam table tadi. So kalau kita guna pembaris, of course dia tidak begitu tepat. So kalau kita gunakan MATLAB ke apa yang lebih tepat, kita boleh nampak berapa dia punya cross. Okay. Kemudian ini contoh-contoh yang mana dia nak tunjukkan bahawa perubahan beta from 0.2, 1.0, 2.0, 5.0, 8.0. So apa yang nak ditunjukkan dalam gambar raja ini adalah lagi besar nilai beta, okay, lagi lebar dia punya bandwidth. The larger the value of beta, the wider would be the bandwidth of Fm. Nampak Okay. Transmission bandwidth of Fm signal. Ni baru nak kira dia punya Fm signal. Bandwidth of Fm signal. So bandwidth of Fm signal can be determined using two methods. Ada dua kaedah. Yang pertama menggunakan Bessel function. Yang kedua menggunakan Carson's rule. Okay. So dengan menggunakan Bessel function, maka bandwidth ini boleh disebut can be defined as 2 times n times Fm. The unit is in term of hertz. So biasanya kita buat seperti ini bandwidth Bessel subscript of Bessel 2n Fm. Okay. So macam mana nak tahu nilai n? N is a number of significant sideband. Apa itu number of significant sideband? Number of significant sideband means how many pair of sidebands. Dia menggambarkan berapa pasang sideband yang dihasilkan. Contoh jika untuk mengetahui nilai n, first of all we need to know how much is beta. Once we know the value of beta, then we can determine the value of n. How to do it? Okay, so let's say beta is equal to 1. Katalah So therefore, from the table, I go back to the table. If beta equal to 1, that means this will produce 3 pairs of sideband. Nampak garisan ni? Kalau beta sama dengan 1, maka waveform yang terhasil mempunyai 3 pasang sideband. Okay, that means n equal to 3. Maknanya ada number of significant sidebands are 3. Maknanya ada 3 pasang sideband. Bukan 6 n bukan 6 n is 3. The number of pair of sideband. Berapa pasang sideband? Ada 3. So n equal to 3. Okay. So we can see an example about this. Okay, kita boleh lihat example lah. So calculate the bandwidth of occupied by Fm signal with a modulation index equal to 2. So this is beta f. And the highest modulating frequency is 2.5. So this is Fm. Determine the bandwidth using the Bessel function. Nampak So first of all, if you want to calculate bandwidth Bessel, we need to know the value of n. How to know the value of n? Depending on the value of beta f. Beta f is given as 2. So we need to look into the table. Perlu lihat table. Kalau beta f bersamaan dengan 2, that means the number of sidebands, okay, the number of significant sideband is up to 4. Okay, so therefore n equal to 4. So therefore the output produce
4 pairs of sideband. Ada 4 pasang. So N sama dengan 4. Okay. So back to the example. So N is equal to 4. So this is 2 times N times Fm. Okay. So therefore, 8 times 2.5, so 20 kilohertz. Simple. Okay, dapat 20 kilohertz. So ni pun ada diberikan 4. So this is bandwidth by Bessel. Now we want to look at another method to calculate the bandwidth. Ni kalau you kira guna Carson's, you akan dapat nilai yang berbeza. Okay. Tadi Bessel is what we also known as the actual bandwidth. Okay, juga dipanggil sebagai actual bandwidth ataupun bandwidth sebenar menggunakan Bessel. Okay, tetapi apabila kita menggunakan Carson's, it is also known as approximate bandwidth. Nampak maknanya nilai bandwidth Carson ini dia tidak tepat lah, dia approximation. Kenapa ada approximation semua ni? Sebabnya nilai frekuensi itu dia berubah-ubah. Dia berubah-ubah dengan kadar yang laju. So Carson's defined by Mr. Carson, J. Carson yang define ini. Dikatakan bahawa di sini bandwidth by Carson, so biasa kita buat macam ni lah. Subscript Carson equal to ni biasa kita buat bracket delta F plus Fm. So bandwidth by Carson, we don't need to know how much is beta F. We don't need to know how much is N. So dia boleh terus kira nilai bandwidth. So the unit is in term of hertz. Cukup sekadar yang ini pun dah cukup. Okay, so 2 kali delta F plus Fm. So let's look at the example. So assuming the example given a frequency deviation which is delta F given as 5 kilohertz. And the maximum modulating frequency is given as, this is Fm. The bandwidth would be, so bandwidth by Carson is equal to 2 times, so this is Fm plus delta F. Nampak? So untuk bandwidth by Carson, you don't need to look into the table. Tak perlu lihat table Bessel, dah boleh dapat jawapan dia. Okay, so the bandwidth is equal to 15 kilohertz. Nampak? So if you look from here, actually, okay, kalau kita congak beta F is equal to delta F over Fm. So this is actually 5 kilohertz divided with 2 kilohertz. So we get here equal to 2. Ini macam tadi lah maknanya. Maknanya untuk beta F sama dengan 2, kalau menggunakan Carson dapat 15 kilohertz. But if we use Bessel, we're gonna get the bandwidth equal to 20 kilohertz. So, maknanya bandwidth by Bessel ini lebih besar daripada bandwidth by Carson. So example kedua-dua example ini sebenarnya serupa. Okay, sebab example ini sebenarnya dia punya nilai beta pun sama dengan 2. Kalau guna Carson dapat 15, kalau guna Bessel dapat 20. So you're gonna see later that bandwidth by Carson is normally less than bandwidth by Bessel. Okay, so that's why you see that ni ada dinyatakan di sini lah. Okay. So dalam exam pernah ditanya, biasanya kita minta pelajar kira dua jenis bandwidth, calculate bandwidth by Carson, calculate bandwidth by Bessel. So ada dua jawapan lah, mana satu bandwidth Carson, satu lagi bandwidth Bessel. Okay, itu biasa ditanya. Even dalam example ini pun akan ditunjukkan nanti dalam example. Okay. So
Okay, let's look at the example 3.4. Example 3.4. For an FM modulator with modulation index beta f equal to 1, a modulating signal equation is given as VMT, Vm sine 2 pi Fm. So this is Fm, message frequency. And carrier frequency is given as, so this is Vc, this is Fc. Fc is 500K, Fm is 1K. Okay. So determine what? Okay. Determine number of sets of significant sideband. Apa benda dia nak tanya? Sebenarnya dia tanya berapakah nilai N? Berapa pasang sideband? Okay. So therefore, we need to look into the table in order to find N. For beta f equal to 1, you're going to get N equal to 3. Ini table tadi Kembali kepada table. Kalau beta f sama dengan 1, you will get number of significant sideband up to 3, which is N equal to 3. Dan kita akan dapat nilai J. J0, 0.77, J1, 0.44, J2, 0.11, J3, 0.02. Okay. So what's next? The next question asks their amplitude. So dalam kes ini dia menyatakan amplitude. Maknanya dia nak tahu nilai amplitude sebenar. Macam mana nak tahu amplitude sebenar? So and then the last question asks to draw the frequency spectrum. So sebenarnya soalan 2 dan 3 ini saling berkait. Okay, itu sebabnya kita mencadangkan kepada pelajar untuk membuat table. So first of all, you need to know how much is the value of J from the table. Okay, from the table, ini saya buat soalan 2 kat sini. So from the table, you know that J0 is 0.77. Ini boleh buka table tadi, you akan dapat ni J1 sama dengan 0.44. J2 is equal to 0.11. J3 is equal to 0.02. Ini ada dinyatakan dalam table. Okay, so kita boleh buat table. Okay, we can draw a table. Okay, so this is Jn, which is here is J0, 0.77. Okay, so here is amplitude. So how to calculate amplitude? Remember that Jn is equal to Vn over Vc. So we want to know how much is Vn. So Vn is equal to Jn Vc. What is Vn? Vn adalah amplitude sebenar. Jn adalah relative amplitude. Okay, so that means we know that Vc is 10. Daripada soalan Vc is equal to 10. So therefore V0 is equal to J0 0.77 multiplied with 10. So we get 7.7 volt. So amplitude in terms of volt. Okay, and here we can do here is LSB frequency in hertz, and we can also find USB in hertz. Okay, so since this is the center frequency, okay, ini adalah center frequency pada berapa? Pada 500K. So ini sebenarnya tidak ada.
So there's no LSB, there's no USB. Kerana kita berada pada center. Center frequency is at FC, which is 500K. Okay, and then what? We can find the next value, which is J1 is equal to 0.44. So therefore, V1 is equal to 0.44 multiplied with 10. 10 is VC. So we get 4.4 volt. Kita akan dapat 4.4 volt. So 4.4 volt. Okay. So where is the location of this frequency of this component? Dia terletak di mana? Dia terletak pada sideband yang pertama, upper and lower. So that means this it is located at FC minus Fm. So this is 500 kilohertz minus Fm 1 kilohertz. So this is equal to 499 kilohertz. Okay, what about here? Here is FC plus Fm. So this is 500K plus 1K. So this is equal to 501 kilohertz. Okay, and then we can find the next one. Okay, J2 0.11. So V2 is equal to 0.11 multiplied with 10. So we get here 1.1 volt. It is located at FC minus 2 Fm. So this is equal to 500K minus 2 kilohertz. So 498. What about this one? This one is upper sideband FC plus 2Fm. This is 500K plus 200 plus 2K plus 2K. So here is 502. Okay. And then what? For J3. Okay, untuk J3, so J3 is equal to 0.02. So V3 is equal to 0.02 multiplied with 10. So we get 0.2 volt. Okay, 0.2 volt. So over here is FC minus 3 Fm. So equal to 500K multiplied with 3 kilohertz. So this is 497 kilohertz. Okay, and then here is FC plus 3 Fm. So this is 500K plus 3K. So this is 503 kilohertz. Nampak? So now I already draw the table to know the amplitude and also the frequency. Sebenarnya kelas, soalan 2 ini cuma nak tanya nilai V, nilai amplitude sahaja. Okay. Sebenarnya soalan 2 ini cuma nak tahu nilai amplitude sahaja, iaitu 7.7, 4.4, 1.1 and 0.2 volt. Okay, so dia cuma nak tahu V0, V1, V2 dan until V3 lah, until V3. Okay, so V0 sama dengan J0 darabkan dengan V1. So V1, J1 darabkan dengan, ini VC darabkan dengan VC. This one J2 multiplied with VC. This one J3 multiplied with VC. Sebenarnya soalan 2 nak tahu itu sahaja.
Kenapa saya teruskan sampai frekuensi? Kerana soalan ketiga dia nak tahu, dia nak suruh lukis frequency spectrum. So in order to draw the frequency spectrum, we need to know the frequency and we need to know the amplitude. Okay, so saya padam ya, ini saya padam. Saya padam yang ni lah. Yang atas ni pun saya padam lah sebenarnya. Lukis ke atas dulu. Okay, so this is so ini sebenarnya. Okay, so saya lukis ke atas lah sebenarnya. Saya lukis di atas. Okay, so perhatikan question. The question asks, draw the relative amplitude. Soalan tanya lukis relative amplitude. Maknanya apa? Kita kena buat relative amplitude versus frequency. Ada juga soalan bertanya draw the amplitude spectrum. Satu dipanggil relative amplitude spectrum. Relative amplitude spectrum. Satu lagi dipanggil amplitude spectrum. Kalau dikatakan relative amplitude, bermakna kita nak lukis graf Jn versus frequency F. Ni saya lukis lah So maknanya saya akan lukis, saya ada 3 pasang sideband. So saya lukis ke kanan. Terlalu ke kanan, saya buat ke kiri sikit. Okay, so this is J0. J0 is 7.7. Okay. Okay, sorry. J0 is 0. Kalau dikatakan J, bermakna di sini adalah 0.7. 0.77. Okay. And center is at 500. 500 apa? So ini kena buatlah kilohertz. Labelnya adalah kilohertz. Okay. And I have 3 pairs of sideband. Remember, when you draw, don't use a ruler, wasting time. Okay. Okay, so see that I have 3 pairs of sideband. Center at 500K. Center is at FC lah. Center pada FC. So here is the first one is FC plus FM. So this is 501, 502, 503. Mana dapat nilai ni? Dapat daripada table yang saya dah buat tadi. Okay, itu sebabnya bagusnya kalau kita buat table, kita dah boleh tahu di mana dia punya lokasi. We already know the frequencies. Okay, so this is 499, this is 498, this is 497. Okay, and what about the relative amplitude here is 0.44, 0.44, 0.11, 0.02. So inilah lukisannya. If you draw like this, you get full marks. That means you draw correctly, you have 3 pairs of sideband, and then you label correctly for the amplitude and also the frequencies, then you get the full marks. So this is what we call as the relative amplitude spectrum. Okay. Macam mana pula kalau dikatakan amplitude spectrum?
So tak perlu confuse lah. Kalau dia tanya amplitude, maknanya kita kena labelkan dia punya amplitude. So saya padam ni saya padam ni. Kalau lukisan untuk amplitude spectrum, so the word amplitude means that the question asks for real amplitude, the actual amplitude. Maknanya, I need to draw V versus F. So center here is at 7.7. Here is at 4.4. 4.4. This is 1.1, 1.1, 0.2, 0.2. Ini kalau amplitude spectrum. Okay. Tapi soalan tanya relative amplitude. Maknanya sebenarnya soalan ingin J versus F. Okay. Example ini sebenarnya dia inginkan kita mencari nilai J versus F. But I already show you both types. Nak cari amplitude spectrum, relative amplitude spectrum. Apa beza dia? Okay. Ada juga power spectrum. Kalau power spectrum, maknanya power versus frequency. Kalau power, maknanya kita perlu kira nilai power. Macam mana nak kira nilai power? Maknanya P power, P of n is equal to Vn square over 2R. Ini sama persamaan power masih sama dulu, kini dan selama-lamanya. So you kena plotkan power pula lah. Tetapi soalan tanya, so example ini bertanya tentang relative amplitude. Maknanya you kena lukis J versus F. Okay. J ambil daripada table, masukkan saja. F, you kena carilah nilai sideband dia berapa frekuensi tu berdasarkan nilai carrier. Daripada center carrier, you boleh tahu upper and lower sidebands. Nampak So do you have question about this? Kalau ada soalan boleh tanya. Kalau tak ada soalan, saya akan teruskan kepada example seterusnya. Okay. You can always ask question. If tak ada soalan, senyap saja saya akan teruskan. Mungkin nanti you akan nampak lebih sikit lah kalau kita dah buat beberapa example lah. Okay, example 3.5. Example ini pun seperti example tadi, lebih kurang lah lebih kurang. Okay. So example 3.5. Okay. Example 3.5 for an Fm modulator with a peak carrier with a peak frequency deviation delta F 10 kHz. A modulating signal Fm 10 kHz. Okay, Vc is equal to 10 volt. Carrier frequency is 500 kHz. Ni dia dah berikan semua dah. One by one dia dah berikan biasanya kelas dalam exam kita biasanya kita tak berikan direct seperti ini biasa mungkin kita bagi dalam bentuk persamaan lah. So biasa kita bagi VFMT okay, equal to VC cos in bracket 2 pi FCT plus beta F sin 2 pi FMT. Biasanya kita berikan dalam bentuk persamaan seperti persamaan umum FM seperti ini, yang mana pelajar perlu mencari nilai-nilai ini nilai-nilai parameter ini daripada persamaan. Barulah you boleh proceed dengan soalan berikutnya. Okay. So if you are given this kind of question with the FM equation, you need to know that over here is VC, di sini adalah FC, di sini adalah beta, di sini adalah FM. Macam tu So dia tak beri direct seperti ini tidak Biasanya kita bagi dalam bentuk equation.
Okay. So the question asks, determine the actual minimum bandwidth from the Bessel function. Maknanya dia suruh kita cari berapakah nilai bandwidth by Bessel, which is equal to 2 times n times Fm. Nampak? So macam mana nak kira nilai n? So the value of n, we need to know how much is the beta. Beta f is equal to delta f over Fm. So this is equal to berapa ni? 10k and 10k, 10 kilo over 10 kilohertz. So equal to 1. So if n equal to 1, if you see from the table, n equal to 3, I'm going to have 3 pairs of sideband. So therefore, bandwidth by Bessel is equal to 2 times 3 times 10 kilohertz. So this is equal to 60 kilohertz. Okay. So this is bandwidth by Bessel. What about bandwidth by Carson? So bandwidth by Carson is equal to 2 times delta F plus Fm. Okay, so this is equal to, so the question number 2 say that determine the approximate minimum bandwidth using Carson. So that means this is 2 times delta F is 10k plus another 10k. So this is 20 times 2, you get 40. Okay, 40 kilohertz. Okay, and then what? Plot the output frequency spectrum for the Bessel approximation. So dia suruh plotkan frequency spectrum. Dia tak kata ini adalah amplitude spectrum ataupun relative amplitude spectrum. So it doesn't matter. Okay, tak ada masalah. You boleh buat, you boleh plotkan J versus F atau you boleh plotkan B versus F. No problem. Okay, so therefore, kalau saya akan, saya lebih, kalau saya lah, kalau saya lebih suka buat table, saya boleh nampak di mana dia punya location. Okay, so katalah kelas, katalah ini kita nak melihat amplitude spectrum. Okay, amplitude spectrum. So daripada table, Bessel table, we know that J0 is 0.77, J1 is equal to 0.44, J2 is equal to 0.11, J3 is equal to 0.02. Okay, so I can draw a table macam tadi lah, macam tadi. Okay, so Jn here is Jn. Okay, so this is J1, so J0, 0.77. So here is amplitude V. So this is J0, so V0 equal to J0 multiplied with Vc. So this is equal to 7.7 volt. Okay, and then here is LSB. Okay, LSB dalam in hertz. So since this is centered, so there's no LSB or USB. Okay, and then J1 is equal to 0.44, so V1 is equal to J1 multiplied Vc, so this is 4.4 volt. So this is for the LSB is Fc minus
Fm. So this is 500K minus Fm here is 10K. So this is 490 kilohertz. Okay. Over here is Fc plus Fm. So this is 500K plus 10K. So this is 510 kilohertz. Okay, so ini dalam hertz lah. Okay, and then J2 sama dengan 0.11. So V2 is equal to J2 multiplied with Vc. So this is 1.1 volt. So here is Fc minus 2Fm. So here is 500K minus 20K. So this is 480 kilohertz. Okay. And over here is Fc plus 2Fn, which is equal to 500K plus. Ini kenapa tu? Ini plus Ini sama dengan plus 20K. So you get 520 kilohertz. 520 kilohertz. And then here is J3. J3 is equal to 0.02. So V3 is equal to J3 multiplied with Vc. So this is 0.2 volt. Over here is Fc minus 3Fm equal to 500K minus 30K. So this is 470 kilohertz. Over here is Fc plus 3Fm. So this is 500K plus 30K. So over here is 530 kilohertz. Nah, so kalau katalah saya nak buat amplitude spectrum, so therefore when I draw the spectrum, okay, I draw the spectrum. So if I draw the spectrum like this, so katalah here is F dalam sebutan kilohertz, for example, and here this is voltage versus frequency. So that means I draw the center over here. I have 3 pairs of sideband. Ada 3 pasang sideband. Okay, and so now drawing is correct. I have 3 pairs of sideband. Now I need to label. So if this is an amplitude spectrum, maka di sini saya akan label dia punya amplitude, the actual amplitude, which is 7.7, 4.4, 4.4. This is 1.1, 1.1, 0.2, and also 0.2 amplitude. Okay. What about the frequency? Frequency we need to label as well. 500, 5110, 520, 530. This is 490, 480, 470 kilohertz. So if you draw like this for the amplitude spectrum, you get full marks. Okay, dapat markah penuh untuk lukisan seperti ini. So you tak perlu guna pembaris, no need to use ruler. Okay, you need to draw as quick as possible because we don't want you to waste a lot of time for the drawing. Okay, jangan habiskan masa pada drawing. Okay, so do you have questions? If you don't have questions, I will move to the next slide. Okay, kalau tak ada soalan boleh tanya sekarang. Kalau tak ada, saya akan teruskan. Okay. Okay, deviation ratio. Ini saya anggap tak ada soalan. Kalau ada boleh tanya. Kalau tak ada, saya teruskan. Okay.
Deviation ratio is the maximum modulation index. Okay, deviation ratio is the maximum modulation index, also known as the worst case modulation index, which is equal to the maximum peak frequency deviation, maximum delta Fm, maximum delta F max, divide by the maximum modulating signal frequency, which is Fm max. Kenapa ada max ni? Maknanya sebenarnya in the real world, we are not using only one input. We have a few inputs. Okay, a few values of Fm. Okay, so dalam real practical scenario, kita tak menggunakan satu input dan satu carrier. We use many inputs and one carrier, or many inputs and many carriers. So F max di sini adalah yang paling tinggi, nilai Fm yang paling tinggi. Okay. So it is called as a worst case kerana dia menghasilkan nilai beta yang terbesar. Okay. So this produce the highest value of beta F, which is beta F max. And if it is a maximum beta F, maknanya the bandwidth is bandwidth ni adalah boleh katakan max lah. Okay, bandwidth yang paling besar. So that's why dia katakan worst case. Okay, maknanya dia akan produce a bandwidth yang terbesar disebabkan oleh nilai beta F yang besar ini. So this is known as deviation ratio. Okay, no unit, tidak ada unit. Okay, deviation ratio adalah maximum beta F yang mana menghasilkan maximum bandwidth. Okay, example. So this is example of DR. Determine the deviation ratio and bandwidth for the worst case, widest bandwidth, worst case scenario. That means DR. So modulation given worst case modulation index for an FM broadcast and broadcast band transmitter with a maximum frequency deviation. Maximum frequency deviation means that this is delta F max. Maximum modulating signal frequency, this is Fm max. So how to calculate DR? DR is equal to delta F max divided with Fm max. So this is equal to 75 kilohertz divided with 15 kilohertz. So you will get 5. Okay, you akan dapat 5. Okay, so you can abaikan soalan yang bawah ini. So enough until this one. Okay, so this is for the deviation ratio. Okay, power. The next topic is power, the favorite topic. Okay, so of course this will come out in the final exam for sure. Okay, so here power for the angle modulated is computed as 1/2 VC square summation of from minus infinity to infinity of Jn square. You might wonder, mana nilai R? Okay, so di mana nilai R? Sebab remember persamaan power V square over R or V square over 2R. Okay, so di sini sebenarnya ada nilai R yang mana R assume as a unity bersamaan dengan 1. Okay, sebenarnya ada tapi dia assume sama dengan 1. Okay, and finally you see that at the end dia jadi VC square over 2, which is apa? Ini sebenarnya ada R lah kat sini.
okay, which is PC. Macam mana boleh tiba-tiba jadi PC? So for this parameter yang ini okay, according to Bessel property, it is said that summation of quadratic j from minus infinity to infinity will produce a value equal to 1. Okay, hasil tambah kuadratik j daripada minus infinity kepada infinity adalah bersamaan dengan 1. So this is one of the Bessel's property. Salah satu daripada Bessel property menyatakan itu maknanya hasil tambah j kuadratik j daripada minus infinity kepada infinity bersamaan dengan 1. Okay, so maknanya total power for angle modulated signal is equal to PC. So maknanya kalau you nak kira P total sama dengan PC. Okay, atau you boleh kira berdasarkan setiap komponen. Okay, PC P0 P0 plus 2 times Pn. Ini ada dinyatakan di dalam slide seterusnya. Sekejap ini saya tunjukkan yang ini dah. So PC sebenarnya adalah bersamaan dengan VC square over 2R. Okay, so the way we calculate actually nanti you akan lihat bahawa P total sebenarnya bersamaan dengan PC. This is theoretically correct according to this equation. Okay, theoretically total power adalah bersamaan dengan carrier power. Okay, tetapi kalau kita nak buat one by one, we can also do one by one. Remember that we have pairs of sideband. Okay, yang mana di sini adalah J0, J1, J2 sampailah Jn. J1, J2 until Jn. Remember that? So kita boleh kira seperti ini kita kira one by one. Okay, so, maknanya P0 multiplied with 2 times P1 plus P2, P3 until Pn. Kenapa darab 2? Kerana kita ada sepasang upper and lower sideband. Remember that And remember that Vn power is equal to Pn. Pn is equal to Vn square over 2R. And Vn is equal to Jn multiplied with Vc. Nampak So ini sebenarnya ada Jn Vc So ini adalah J0 Vc, ini adalah J1 Vc J2 Vc, J3 Jn. Okay, so bila kuasa 2 kan kalau you lihat sebenarnya dia ada carrier component power carrier power component. So ini kalau you lihat, so adanya komponen Vc square R adanya komponen ni saya lukis ni adanya komponen Vc square over 2R which is equal to PC. So if you rewrite again the equation, it will become like this. J0 PC, ni macam tadi sebab adanya komponen ni Vc square over 2R. So dia jadi PC lah. So tambahkan dengan 2 J1 square PC, J2 square PC, J3 square PC until Jn square PC. Okay. So theoretically, you will get this value equal to PC. Secara teorinya akan dapat bersamaan dengan PC. Okay. Secara teori kalau kita kira betul-betul dia akan dapat sama dengan PC. However, if you use the Bessel table in your notes, you akan dapat sedikit perbezaan. Sedikit je dalam beberapa titik perpuluhan Dia bukan dia contoh total power dalam 10
watt. Okay, maybe you akan dapat dalam 10.03 watt, something like that. Okay, dia tidak berubah dia punya nilai tetapi berubah titik perpuluhan sedikit. Seandainya you menggunakan table dalam nota. Nampak dia ada nyatakan di sini, the total power in the carrier and the sideband components is approximately equal to the unmodulated carrier power. Approximately here means that kalau kita menggunakan table dalam nota, kita akan dapat slightly different dalam beberapa titik perpuluhan sahaja berbanding dengan nilai PC kerana kita menggunakan table dalam nota. Okay, so kalau kamu tanya saya, boleh tak saya buat macam ni? Jawapannya boleh. Okay, you can use this because PT, total power, is equal to PC theoretically, correct? Okay, nanti dalam nota ada ditunjukkan bahawa nilai itu ada slightly different kalau kita gunakan table dalam nota. Okay, so kalau kamu tanya saya, boleh tak guna total power sama dengan PC? Yes, you can. Okay, unless it is specifically mentioned by the question that you need to use the long equation, melainkan diminta dalam soalan. Tetapi kalau diminta cari total power untuk FM, boleh menggunakan persamaan yang lebih simple, iaitu bersamaan dengan PC. Okay, so itu sahaja pada hari ini kuliah pada hari ini. Ni ada soalan, kalau tak ada soalan saya dah tutup sekarang. So kebetulan kita berhenti sama dengan section 1. Semalam section 1 pun berhenti pada slide ini. Okay, so kita stop di sini. So you can open your QR code reader. Okay, boleh open QR code reader. So if you already scan your attendance, you can go out and move to the next class. Okay. Okay. Siapa dah scan boleh keluar, boleh pergi ke kelas yang lain lah. So see you again next week. Thank you, Doctor. Okay, welcome. Thank you, Doctor. Okay, welcome. Terima kasih, Doktor. Okay, sama. Thank you, Doctor. Okay, welcome. Doktor. Thank you, Doctor. Welcome. Welcome. Thank you, Doctor. Welcome. Doktor, saya guna Ya. phone. Nama siapa? Nur Hazika. Nur Hazika. Okey, Hazika Bustamam ya. Ya, betul, Doktor. Terima Doktor. kasih, Doktor. Okey, sama. Nurul Syuhada, Okey. Doktor. Siapa? Nurul Syuhada. Nurul Syuhada binti Musa. Okey. Betul, Doktor. Terima kasih, Doktor. Okey. Siapa lagi? Orang lagi? Okey, 3, 2, 1. Okay, so saya anggap seorang absent I assume one student absent. Stop sharing. Stop recording.